igana boko manyangi ya toreta no bole mino botuki bwe binto omogeni oyo itori tukoria rero tiga ache gochaika nere etebenga ningo naende tomanye gochaka rimo rioka ng'aki ngento kieke togo kwanera. Karibu sana. Biamano. Karibu sana. Biamano sana. Nabo gotebia omotegereri nabo igoria origerereti ng'aki okorokwa naende no omonto ore famous mono erinde tochake rimo rioka. Yes, asa marieta ngorokwa Ronald Ontiri Bikundo. Bikundo no orimo okoigwa okobogia obokano gosoma teri muna momaete potiroko na international no nyari bari chachi nyaguta asa korokwa Nyamwamu ase ngokorera side hustle oboremi. Oboremi nabwo egete kia omogongo. Igo bono apart from komanya buna omoteri ngokora nde oboremi nabwo bono togochi gokoerera rituko ria rero. Bono. Asante sana bono mwamuigura omonyene naki akwanire ande abande momaete ng'ambi Bikundo mwanya obokano bwachaka gotera obongo korende ebinto mbiragokora ebing'ao bono totebia ngu chiproject chiria ogokora ase enkeye yago iga ase okomention bwango totarachaka korigeria yama ase eyende. Chiproject ngokora kobua mono muna moigwete ebinto ebi bikobuga echi na echigusi na eproject enene ere iga togochi korigereria mono na eye chimbori chia amabere tari embori bosa igo chimbori chiria chia grade chia amabere na torigererie ensemo ende chimbeba nchire chikorokwa ng'a chiginia pig na chimostiri ngokora oboremi bwa chimbori na echimbeba echio na ebi binde buna mobiroche na birobio na eng'ombe nimbwate lakini eye amabere ya abana yoka. Asante sana ngaete omo cameraman one nabakoramoreka aria arigereria baadhi ebinto tokochikorigereria naende ekero tokoenda yama ase eyemo tochake korigereria ekemo tomanye komanya abande na kobasemia ng'ora. Yes. Karibu.